Quando você viu com Jesus, né, ele fala que estou Mama, aqui. mama muge. Yo budu mudu. Ani tiku mama yemu tu kumini kuna mer pamoja. Jambala mana mama mudu bene to tukalo tabak mina mama kan sangul fitu kuntiana ngata Ma tu gana kanin gata minta tu mita kum ko gata. Benu ku gata. Benu lu bagin sangul di mama kamu kalau sa sebuna takut kuntiana ka bungan. Anki mama fitu ngata. This is a Smile Direct Club aligner. It's how Smile Direct Club safely and gently straightens your teeth 3 times sooner. Mama munutu sala yani bakatwele. Oh mama munutu sala yani bakatwele. Ogi mama bukwenda bana bayungene. Ogi mama bukwenda bana bayungene. Ogi dilugi jama matala munu mukyaje. Ogi dilugi jama Yewini mabwiri dote, mabwiri daka. Yewini mabwiri dote, mabwiri daka. Oma magidi lugi gozo, ibeni mama. Oma magidi lugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Wakina kijala kilumi kumbagini kankwe. Wakina kijala kilumi kumbagini kankwe. Oh mama munutu sala yani bakatwele. Oh mama munutu sala yani bakatwele. Ugi mama bukwenda bana bayungene. Ugi mama bukwenda bana bayungene. Ugi dilugi jama matala munu mukete. Ugi dilugi jama matala munu mukete. Yewini mabwidi doke, mabwidi daka. Yewini mabwidi doke, mabwidi daka. Oh mama gidilugi gozo, ibeni mama. Oh mama gidilugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Ubinda yangu litoka matanga mumbese. Ubinda yangu litoka matanga mumbese. Umama baba kilinge ya chuka zimwa. Upani mama zeri longu teri koriyo na yewiri mabwide. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Ubiyinda yangu litoka matanga mumbese. Ubiyinda yangu litoka matanga mumbese. Umama bukadilenge ya chuka zimwa. Upani mama diri longu teri koriyo na yewiri mabwide. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Ubiyinda yangu litoka matanga mumbese. Ubiyinda yangu litoka matanga mumbese. Umama bukadilenge ya chuka zimwa. Upani mama diri longu teri koriyo na yewiri mabwide. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Yewiri mabwide dake, mabwide daka. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Ubino bayezu dilangari toka imeni wede. Ubino bayezu dilangari toka imeni wede. Osansi bongo wele kikumanda mbizeike. Osansi bongo wele kikumanda mbizeike. Yewiri mabwidi dake, mabwidi daka. Yewiri mabwidi dake, mabwidi daka. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Umama gidilugi gozo, ibeni mama. Bajogi kubatora jibuna, ibeni mama. Someone said, someone said, someone
Kiambote, akitata, akimama, ndumba yo matoko. Uno mono mwane, nungizi dikudisunzula, unakwa yenu, pasivo. Twamoke na kaka mumundinge twa Kikongo. Mono ndinga Kikongo kikilintoma zolanga, ndinga Kikongo, toma vovanga, idinavo, ngisi didiaka mpasivo, twamoke na mpasivo, twamoke na mumundinge to ya Kikongo. Mono mwaneno, mono mlekeno, mono mbuteno, mono mwaneno, ngisi dikudisunzula nkumbwame, Maria. Mono imwana Nkongo, sedia menkumbwani, Chakuma Pedro, ngudia menkumbwani, Maria Margarida. Mono ngizi dio vava mpasivo, twamoke na kaka mumo ndinge twa Kikongo, yaluvovesa, nani mono ngina, kwe yalongo kele Kikongo, tuyantikidio wao. Mono yalongo kele Kikongo kiame kwa, ngudia me sediame, kuna nzweto, mono ndinga ya tumbulila Kikongo. Kadi ngudi ungutidi, kazevo vandinga nkagako. Voyani buto uta kuza babatana, vovavo, fimputu. Mudiamu dia bana, mudiamu dia babate kolo. Keta bako wau, beta kuza kumvovesa vo, mputo kanti. Ketoma yo vovanga ya mboteko, kaze yo kwaniko. Ndinga ni kaze to mavova, Kikongo. Idina vo, mono mpe ya longo ka Kikongo, kunanzo ya papa, yo mama. Ndinga yanteti ya tumbuluila, Kikongo. Idina vo, ngizi dikulo vovesa vo, Kikongo indingeto, Kikongo indinga bakulu betu, Kikongo katumweni kyontoniko. Ndinga kwa nina, koncho ndinga za onto, ndinga kwa nina, ngase ndinga Kifalanse, ngase ndinga Ki-English, Kikongo mpe, yuokwa ni tufete kyo mwenanga, yuokwa ni tufete kyo bakilanga. Diambu diavo, pasi, ndingeto mpe, kaifuki ko yenda kunantwala. Ndingeto, yawi yai, tufete ovana kikilu mfunu, tufete ovana luzitu. Kadi ndinga, ya tusisila banka kazeto. Kakazeto, Kikongo bavovelenge, kakazeto, kabavovelenge mputuko, banka kabalongo ke mputu, banka kampe, kabalongo kamputuko. Idina vungase mono, ngudianguta, kazevo vakimputuko, kazevo vadingalako, kazevo vakifalansako, kazevo vandinga yankagako, Kikongo kakazaidi kanti, ose wanguta, kazayevo vemputu, iye Kikongo. Idina vo, kanti munanzweto, beto tuavovelenge kaka, Kikongo. Idina vo, mono ntantu kidi, yevove Kikongo. Ndonga mpeko tutumonanga vo, unanzwa ubasantu kidi vove Kikongo kanti, woka kolele, woke kwenda ngamunzo sankanda, ngwenda longoka, oyantikide monento nya Kikongo. Waka longoka, emputo kazolele diaka vove Kikongo ko. Idina vongizidi, kwa yeno azimpangi, kwa yeno aleke, yingiza kuluvovesa vo, kelu mweni kweno Kikongo ntoniko. Kikongo indinge tutufete ovana kikilu, mfunu tufete ovana kikilu, efulu. Pasivo kaifukiko. Wavo yeto ke tutavove Kikongo ko, bana tutaguta, kabi tutakubalonge Kikongo ko. Kikongo fuka kifuka. Kikongo, bosi tumona mnamvumi kuiza, Kikongo bosi kifuka. Mungu wadiaka muntu vove Kikongo. Pasi, yamna ki yeto ke tuzolele vove Kikongo ko, bana petu utidi, kabazolele vova Kikongo ko. Idina ngizidi vo, pasi vokelu mweningi kwanu kikilu, ngita toma ovova, ngita toma ovutukila. Kelu mweningi Kikongo ntoniko. Kelu mweningi kikilu Kikongo ntoniko. Konto Kikongo kino zaidi. Kiakalavo kiambanza Kongo. Kiakalavo kia uishi. Umweni kyo kwa ntoniko. Kia onto kinavo Kikongo. Kiakalavo empangizetu za Kongo RDC. Bazempe Kikongo, ndamba nkakampe Kikongo bevovanga. Duvovanga kweno kikilu Kikongo. Kiakalavo kuntisa mputulu wina. Kiaka konto vana wina. Vovanga kwane Kikongo. Obana bakumpe, ubavovesanga mambo mafioti makete momo Kikongo kwani. Bawanga mpekani mambo mankaka. Kadi, mfunu kwani kikilu dina, mfunu kwani kikilu di kalanga. Idina vo, ampangizame,
mbutazame baleke bame tulongo kange kikongo tuvovange kikongo indingeto idinavo mono kimwenanga kikongo ntoniko ndonga ikumvovesanga vo ngengiyovovelanga endinge yoyo vo batadidi yendinga utavova kaitafuanana mona itoma kubatalanga nkika kitafuanane nako kika kitafuanane nako wangitavove kikongo vuke akalavo kifalansi ngitavova keluvova voko kaitafuana nako yolose lwami vo yenglish ngitavova keluvova kovo kaitafuana nako yolose lwami kanti kinavo kikongo kaka lumonange kikongo ngase ndinga ya ntoni kaina ndinga ya ntoni ko kinavo yau ya tumbudilo mono kwei ngenda endinga mikilendi ovilakana ko ndendi kalampe leka kanti ndozi ngitalota muna kikongo lutabakise ndozi ngitalota muna kikongo yidinavo kikongo indinga meyai kimwena ngayo kwa mikutu ntoniko kimwena ngayo kikilu ntoniko jamu danki unu kia kivungita vova vungita moke na yoyeno ngita moke na lunakuntala lunakundanda kiesi ngita vana kwa ngudi ame kadi seki na vowafu akala kemona kyoko kiesi ke atale salutu asala kwa mwana unu muvaiki seki ne emvuma voyuo kadi tufete vopel muvaiki sakadi titwa kuna wa mvuma itavaikisa kimwena nga kikilu kikongo so niko idina vomono pete vana ngudiame kiese mnandinga yai kandonga idina vo mono kimwena nga kikongo ntoniko konto muntu kutokuiza kakalavo nani vo kikongo kia mivova vova kwa mivova kimwena nkyo kwa mikutu ntoniko idina vo yenu ndumba yomatoko malumbu kyaki mamvumyami keluzolanga kutulonga ndonga ya mazevove kikongo kanti obana bao kani kutugwa kwa nkatu kabazeo gwako kani kutugwa mambo makaka vo tuma mwana ndakumba kile kopo mwana teta gwako teta bandikela voketi kishineje utavova keti ngandinga utavova kabeta yozola ko idina vo yeno andumba yomatoko lulongo kanga kwenu kikongo lulongoka kingana kia tabambutavo kiaku kiangani ndingetwa ya kikongo iyetu ndinga kifalansa ndinga ya kiinglish ndinga zankaka zangani zangani idinavo kinavo kikongo indingeto tutomayo tula kwa nivana fulu lulongo ka kikilu lulongo ka kwenu kikilu kikongo wakalavo kuntiza mputu wakalavo kukongola wakalavo kukongo wakalavo konto fulu vana wina tulongo ke kikongo tulongo ka kwani kikilu kikongo kaina kwa ndinga ntoniko utakwenda wovaikisila ngolo zako vo yenjimbu zako mukwenda longo ka endinga ya kilundele endinga ya kilundele kadi yao yoyo tukwenda longo kanga yao yoyo tukwenda fiti lange njimbu kaina kwa niyambiko kantipe fitange njimbu vo muntu mwenevo longa nge kikongo toma kuenda kwa nikikilu fite njimbu zako vuanda toma longo kwa kikikilu kikongo yamfunu kwa nidina yamfunu kibeni dikalanga tulongo kange kikongo andumba yomatoko ngita toma vova andumba yomatoko lulongo ke kikongo lulongo ka kikongo katu morning insoni kovo na mvove kikongo mono ndumba mbote ampile yae na nkwenda vove kikongo bakumbokelela vo mono imusi vata wa ujedi sobeli ye vata ye vile foi wotu lendi yo bokelela fulu kwa nikaka kinava vanchantama fulu kwa nikaka keisobele kwa nigiambo fulu kwa nikaka kani kuto bokelele vo umusi vata keikatula kwa ni diambo komunitwako kedikome kena kwa nipe diambo
kumoni choniko lembo mosi ke usukulanga loseko kansi lembo mintano lembo mingia kumi etano mya lembo mitoma sukula olose lwako lutomene velela disongelevo vongeye okatu idenchoni mono nkatu idenchoni ondu nadia kankaka okatu idenchoni omona voki Kongo bosiki vumina vumina tuvovelanga vo gase vyadia nguba wa ovatide vyadia nguba ovatide okunine nguba za kwazi yantikide vane mvuma wa kwa kuna boso mone ki Kongo bosiki vumina diaka kitombo kile kibaki diki kile fulu omona kakavo yetwa Kongo tubaki de fulu kyantete yeta va fulu kyanzole wakina vuunu lumbu ketuzolanga kyo fofako eki Kongo mukonda fuka kina kita sadila kaka kwa bantu basalo omavada oyeto mpetu nakalavo koko vile setuvuanda nga koko mavata matoma singi kwa kala setuina mavata mantemo voyoka dimfete ofovela mavata mantemo tulongo kanga mpeko to Kikongo betu tuzevo Kikongo ndonga peize kwa nimfova Kikongo kanti ntoni kwa ubemonanga kebevova kwa Kikongo kebevova Kikongo ko wavoyeto tuzevo Kikongo ntoni tutamono wa wei obankaka bakuza longo kele idina voyeto tuzevo Kikongo tufete toma vovangi Kikongo tufete toma vovanga Kikongo mono wangi na kwa kutuutikidi kumiezole muna kumiezole kwa papa tuutikidi kumiezole yeto aonsono tuzevo Kikongo yeto aonsono Kikongo tuvovanga tuzeke vova idina vo diambo te kwa nikikilo papa yo mama batoma vanga vo mukutu songe se Kikongo kanivo se tukwenda longo kinge endinga zankaka kanti Kikongo inaibokelelo anga muna English vo mother language ya uyoyo noki endinge twa ya munzo endinge twa vata ya uyoyo kikilu yetu tuvovanga kadi ngudize tu kezize kwa nimfova ndinga nkaka kwa wewa tumokene banka kampe bakalabo bazayanga kwa uvuve Kikongo kanti kinavo okuminikala weku tumfete ovovelavo enive ya Zulu okatu kidi muki mwana vata okumine wa muki mwana avata jantemu o kegwanga kyo kutu diaka o wavila kana kyo kya onto enge vangilanga o salange ngolo vo Kikongo kya kuzekani kuzetu makyo vova kina kya mboteko kanti nuananga kaka vouta toma vouta vova kanika kya mboteko vouta vova voku vovele dia singa mako muntu bosike kuza kusingikila isike kuza vova kebe vovanga mpile yaiko uba vovelanga bosi osinga zaya wavoku take vovako uzaya mpyo kwako uzaya kyoko uzaya kyoko lulenda kala mpyo va fuluvo yeno Kikongo luvovanga sumbule kimosikita kuizo vafana nge kutamona una uvovela mnamputuko vomvoveleka kwa mputo vapa yeto aonto sumbula kyoko baka kikutubaka kanti vo Kikongo luzaidi vo Kikongo luvovanga no talaka konkwako no talo mwana ako no talo nleki yako no kumvovesa kake mwana tutina vava sumbula kinakyo omwana obaki dikale ngango kovo mama yambo keta vovo vava bikatwa toma benda na kwanda kanti vo mwana vo keze vova Kikongo sumbula mkuiza kino vo kaya mpyo kaya vo perigo vava oba gwakaka perigo muntu kalobakisyo vava ena onto lumanafwa mwene kovo lufuidi kaka mukizo diamdanki enjambi luvene kono engangu luvene kono ndinge nompe lufete kudi lufete toma mokenena kanti yeno kaluzolele yosadi lako
katuzolele yo sadi lako. Ketuzolele kote yo sadi lako. Yo ndinga kutu ndonga kwani kutu kuko kikongo mpia kavoviko. Kante dingala. Vo yanti kidi dio piatu munakala vava bambogelele vo yani ingala kwani. Kanti ntaunza nkaka yani Kongo kazedio kwani. Kante dingala diangolo ngolo kutu kevovanga. Niki Kongo kazekyo. Diankenda kikiludina. Diankenda. Idina vo akitata ki mama. Tutoma longe sango bana. Ngeye tate yo mama vo kikongo luvovanga. Luendi moke ningi kaka mumuki Kongo. Luendi moke ningi papa yo mama. Lumoke na mumuki Kongo. Olu tamoke na bana mpe. Osibe kala guadimosi. Osibe kala guadimosi. Obakabo. Dimose uno, dimose mbazi, dimose ali. Otomene igika kesa. Ofuvele mpe kwa nidiambu disikiki. Idina vo akimpangi. Akimpangi. Kelumoni ntoniko. Kelumoni ingi ntoniko. Kelumoni ingi kwenu kikilu ntoniko. Tuvovelanga mundi inge twa kikongo. Twakala vo kuntiza mputu. Twakala vo konsova na tuina. Tuvovange kikongo. Tuvovanga ndi ingeto. Kadi ndi ingeto yai. Lela sompwa ka utomenanga makiniko. Kadi kiako kiangani. Osompekele enlele kwa nkundi ya kuwele wao kuna makini. Voya ni ntato anlele anike na wao. Usike kuza kulomba ovana makini. Mtoni omona. Wavo unulumbo bavo vele vo yeno keluvo vidia kandinga za kilundele. Wewa ulukwende. Kwenda. Ndinga za kisinti keluzezo. Kwenda. Idinavo. Ndinga za kilundele zinavo lela sompe kwa. Lela sompe kwa wauna. Kanti von lela ngemosi una wao. Wenda wao kuna makini. Tukansiuka te kuna nkokela. Tukampimpa te kuna nsiuka. Muntu kuza kukatulao katu. Muntu kuza kukatulao katu. Idinavo. Elu alu santu lueto. Ekikongo. Lusantu lueto. Ekikongo. Tufete vovange kikongo ko. Mauntu tendivo vingwa nikigilu mukikongo. Kanimana mafioti. Tendivo vingwa kwa ni muna kikongo. Kani kutomeni kesa ya kwa kuko. Ukiateko moka kwani ndaovo vidikaka mpile ya ina. Kadi ediambu vo utatoma jovanga. Boso monavo. Boso toma kuza jovanga kikiludina diambote. Kanti kanisalu kutu vozekyo kwako. Esalu ozekyo kwako. Kanti kutoma kyo salanga. Vila kana kivila kananga. Vila kana kivila kananga. Ntaunza kaka untungia nzowuni. Kanti kina vo kutoma kyo ilanga ko. Kutoma kyo vangilanga ko. Lumbu kyanka ko oboke lavo. Wiza kuntungile njo kwako. Wele vange jaka ya mana teko moka ekuma. Salu kuvangilanga kyo. Kanti vo vangile otoma kyo vangilanga. Boso monavo. Vana wakelenge vo ye mpasi za vangila. Boso kwenda tomesa. Mbazi mpe. Obokelelo vo mestre munampu. Mestre. Wow, yetu mpe momo kikongo. Tuende vo vingi kwa tukaka momo kikongo. Tuvo vingi momo kikongo. Diambu diafo. Pasi ndingeto yenda kuntuala. Ndingeto yabake fulu. Mono kimona kwa mikikilu ntoni. Kimona nga ntoniko. Bekumvo visa ngenkento ambote mpile yai. Yokwenda vo vingi kikongo. We kikongo nkiki katulo muni tuame. Ovo nkiki kikatuka kikilu. Vomvo vele kikongo vo lekwa kikatukelu vo disu dikatukelu. Disotokelu. Vo nwa ukanga meni. Uzika meni. Ke uvo vadiaka. Owo. Ke ikatula kwa nidiamu komo muni tuame. Ngina kwa mekaka. Uongina. Idinafo. Akitata kimama. Ndumba yo matoko. Kwa ndumba kwa nikiki liyo matoko.
bemonanga vovo o mene kudi soka kale piruko mene kudi vanga kale masona maonzo malose o komunikade ndioyo tukumbokelela vo europea okwenda vo vekikongo ozekwa ni vo vekikongo kanti vana vene ndonga tizeke wamekutu ke vovako tizeke uzeke vovako mpangyame vovako ni kikilu yi nje kwa mikikilu vova kikongo kiese kwa ni kikilu kikala kiese idina vo ewa winsamu kelenge wao pasivo twa moke na pasivo twa vovana munandinge tu ya kikongo yetuta sosa mpediaka obantu bana bazelonge kikongo bana babokelelo anga vontwadi suvien longi wa kikongo ituta vava pasivo balonge sange kikongo pasi kadi kamuntu ontoko ovovange kikongo una ye mpwasikila ya longa mpe kwa wantu kamunta onto mono ndendi kalavu kikongo kwa mivova kanti kine mpwasikila ya inako ya longe so wantu ya songe so wantu vo ona fete gyantikila ona fete kwendela ona fete kwenda foko lero kandonga onto kidina vo tutavava kikilu bana babokelelo vo ntwadi si bana babokelelo vo longi wa kikongo pasivo balonganga obantu bana bena yensatu longo ke kikongo kanti ka bena mona una belonge belandila umalongi makikongo kabeta umona kanti vo bantu bamonekene longi mimonekene mina miandinga kikongo ndonga mpe ya wantu yukudivana pasivo balongo ke ndinga ya kikongo balongo ke endinga ya kikongo tuadi sikikilu tutasosa miandinga ya kikongo kelumoni ntoniko vo ozevo mono lenda kikilu songe so wantu wei bagyantikila ya kikongo wei mfete kwenda foko lele vozevo unlongi wina wa kikongo longanga wantu pasivo bantu bazaye kikongo kitavovelaka kuvo kikongo kya Angola kikongo kya njaya onto kontovana bevovange kikongo kontovana bevovo kwange kikongo ngeyo unavavana vo mono kikongo kikilu njolele longoka vomwene vo mpwasikila yoyo unayao ya longa ekikongo tomalonga kwa nikiki tomalonga ekikongo jidina vo akitataki mama ndumba yo matoko yeno kwa nikiki lungizi toma vuandi lovava yaki ndumba yo matoko yeno ngizi vuandi la kiki lovava pasivo twakatula entoni twamoke nanga mamo kikongo twasongesa pileto tukadilanga bana bazitomeneza ekikilu ekisinti bana bazitomeneza ekikilu wei bakongo bayantikila wei elusantu lwa bakongo idinavo utoma sasila luiza kutusasila kwa yetu kadi mono pe kikongo kitomene kweza ya kwa mena kyandambu ndamurame kaka nzelu kanti kakya ontoko kadi muntu wafuana wevavancha ntangwa kenako yeto onto ndambu kwetu kaka tunayao tunanganse lembo miami kamina miafuana anako konto lembo pilani kena kanti idinavo wo tunangase lembo votu kutane ne eto onto tukuta mene fulu kimosi tuvenge engolo idinavo empangiza mienu luvovanga kikongo kya mbanza kongo vo kikongo kya wishi kye kina kya mbote kavena katulendi vangilanga katulendi gufulanga
kadi kia oncho kikongo kima kaka kiswaswa nenevo pila vovela vo munamputi bokelela ngavo sotaki vo tonalidade yao yoyo isobanga kanti kikongo ikiao kwanikaka kiao kimosi katulendi juvu sananga kuvo kikongo kia eku ye kikongo kia kuna kia ikina kia mbote kia oncho kia mbote kina kia oncho kikongo kina tukala ngase mika miambwa tulekela kumosi tusikame na kumosi tukala ngase lembo mia moko metu kadi von lembo mosi ukondo lokala pasi o kala ya uvo watoma sadila ya kokoko kwa kuno kukondele lembo mosi mpasi okala kwa uyokoko kwa kuna pasi okala zao jamjanki lembo mosi kalokondo kanti omi na miao mintani obaki didia ka mintanu mia kwa vobunda kese mivangi dengolo kiki otoma tuta kwa kwentaki kiki lotomene tuta nzaki mpe video tomene tute lupu otomene tuta ekedi ovangi dimpe lupu otomene tute nzaki ludidiyo kanti voko kukumosi kala kokondole onlembo mama nkaka mpasi mekala idina votukala kiki lutwamika miambwa twalekela kukimosi twasikame na kukimosi ketukadingi kovo onduna yeto itusundidi obana bena kunanti yeto itusundidi obana kabaze mambo yeto aonto mfunu tuina yeto aonto kikilu mfunu tuina yeto aonto tukatulanga engindu mia vangilanga vo twaimbila ngenkunga wauna setu tala nene sunda katuta nwanako katuta vava nani osunda ko yenani kesunda nani osunda yenani kesunda wo katuta vava mama mpile ya ina yetu tuta vava vo twakala kukimosi pasi vondingeto yenda kunantwala twakala kimosi pasivo twavane ngolo kwa ndingeto pasivo yabake fulu wavo yetu tunakakavo yetu tusundidi yawi kabazeko omo mambo kemekutu nata kunantwala kemekutu nata kuntwalako vovo kwetokaka tukala zieta ngabantu beta zieta vasoke liatia momofuku vo kina luta kina vovo wenu kaka luta zieta katulendi zieta kaka vovo tufete kuenda kunantwala wampasi vo tuenda kunantwala vita sosa vo yeto tufete kala kukimosi tufete kala vo yenzola ya yeto aontono yakala vo musimakela musibembe musikwimba musimbanza kongo musisoywe musikweye keti musi kongo dia RDC yeto aonto tufete kala kaka kukimosi yenzola imosi pasivo kikongo kiendu kuntwala pasivo kikongo kyabake fulu ketulendi kalanga ye mambo manwani na kovo nani osunda nani kisunda kadina diambote oi kikongo kyambanza kongo yetu tuzeto makyofova besidamba dia kabezidi yenu keluzevo pako yetu tuzevo pa esibembe dia kabezidi yenu kutu keluzevo pako yetu kwilu landoa kwilu kwenda oluta zonze la kaka yetu kayetoko yauko kwilu kwenda kelukwenda fuluko
Idinavo bambuta bavo tukala bonzo mika myambwa. Kadi mika myambwa unanitwa mbwa vo telama myaonche mimene telama na kukimosi. O mileka mpe milele kukimosi. Yeto bana bako. Tufete kala enjola. Tufete kala enjola. Njola tufete kala ya. Kadi voka tune enjola kokani kuti yani kanda nzambi uvovelovo. Momo mambo maoncho nzambi kavana momo kuumidi adia mambo nzambi katuvana kanti dia dina disundi dina bonto njola kadi njola yao yoyo ibaka ngama maoncho kadi vonjola luna yao bosi lusadila kukimosi vonjola luna yao bosi mpangia kuvomu mpasikena bosi kwenda kunsadisa vonjola una yao bosi ovanga mambo tikanti vovankatu njola vovankatu njola fwa kota kukota mamambi maoncho kota mikota diamdanki njola nkatu idina vuyetwa Kongo baoncho Bakongo bakungola Bakongo RDC Bakongo ba Brazzaville Bakongo ba Gabon yetwa oncho tukala kaka yenjola tukala kaka yenjola kadi ondu nanaka kuizavo yediambo dimosi ndo kuizidi diaka diankaka kinabajika divangi dikale ngolo taunzan kaka diambo diankaka mpe muntu kazaidi kwani kovo wedi vovelwanga munakiko kanti wankaka kinake kuiza dio vovova yodi vovelwanga yodi vovelwanga yidinavo tufete kala kaka ye njola mono imwana Kongo yenu lubana ba Kongo chiwa utuzonze chiwa utunwane chiwa utuvondanene chiwa utuvondanene yenu luna kutukoko ntiza za kinzenze zankaka volunavo ndonga luina vondonga luina voluzane ne ondo inkongo lutunga enjola kadi vonkatu njola diambo tempike dikalavo kanti vonjola njola inavo maoncho mambo tekaka mikala tukatulanga efuyambi muvovanga vo mono kina vo imusimbanza Kongo mono musimbanza Kongo kaka mfite son mono kina vo musibembe kaka mfite son mono kina vo imusi ebewe kaka musibewe kaka mfite son kadi vambula lutavambula ketuzolele mvambaneno kuvavu ketuzolele mvambaneno ko tufete kala twayikama tufete kala yenjola asivo twenda twala idinavo lutoma kala nzambi kakala yeno lutoma kudilunda mudiamu dia sumbula kiaki kita kututokanisa munza ya onsono tulande siku mialu yalu beta kutuvana tulande siku votoma suku lango moko tangu za onso otulange au ko ngeli vonkatu suku langa kake moko voatange mashkarako vovaika ketubaki ntaka ketumoni ntaka njambi utakutulunda bana bafuidi kala ndonga kedivovele kovo yau ibantu bambi yetu ibantu bambote kaina mpila ya ina tutoma kudilunda tutoma kudikeba tutoma diata ketukadi kaka kovana venavo ndonga ingi ana tukwenda fita makaka yetu aonso
kadi ketuzeko nani une yekimbevu nani une sumbula ketuzeko ngeno baka kyokumbazi nokuiza kya umunzo ali yawaonto munanzo babaki dikyo idina vututoma kudikeba munadiamja a malajo mama babokelele vo coronavirus tutoma kudikeba tutoma kudilunda nzambi uta kutulunda temu lumbuki yake nzambi uta kutulunda vokwa baki dimoko vo munzoeno kama baki di muntuko mukanda diako kama baki di muntuko tutoma kudikeba dia mdaki nzambi uta kutukeba yeto mpediaka tutoma kudikeba tutoma kudikeba kaka nzambi untsadisa ngempediaka udisadisa nzambi lenda kala kwa nikovo uta kulunda kwako uta kukeba kanti ngeye uzolele kudikeba uzolele kudilunda sumbula kyaki hasikita vango wantu talaka ke mvuulu tidi mambo mpasi twabakiti mvua umpe wo utakwendela kaka gitamona kako mambo vo keba mena tutoma kudilunda tutoma kudikeba idina vo zambi kakala yeno katoma kululunda mono diaka mpe nzambi kakala yame katoma kundunda vonzambi zola diaka vonzambi kutuvana emwanda vonzambi kutuvana ngolo vonzambi kutuvana mavimpi bosi tupuiza diaka pasivo tuiza mokena yeno ontana Kongo iluvene mbotezeno iluvene mavimpi mambote zambi kakala yeno wa toma kala pasivo twakutana diaka elumbukia nkaka toma sala yoyo Papi Salomon, William Longa, le coordonnateur, Père Mandela. Tony Massoudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Dr. Nelson Kalaba. Jean-René Bolo. Mamalandu. Magwar Kumpo. Philippe Kamambo. Pemba Masagila. Zotoru Kanu.
solo